Masih di Habar Prima, berbagai usulan nang disampaikan warga melalui reses didengarkan anggota DPRD Banjarmasin Daerah Pemilihan Banjarmasin Barat. Politisi Partai Kebangkitan Bangsa ini pun mengakui bila masih banyak warga nang mengeluhkan masalah jumbatan, terutama nang berada di Komplek DPR Belitung Selatan, karena jumbatannya dinilai sudah sangat memprihatinkan wan sangat berbahaya. Berbagai usulan nang disampaikan warga melalui reses didengarkan anggota DPRD Banjarmasin, Daerah Pemilihan Banjarmasin Barat. Penjaringan aspirasi warga nang digelar di kantor Kelurahan Belitung Selatan jelang tengah hari Senin 29 Oktober 2018 ini jua dihadiri beberapa instansi di pemerintah Kota Banjarmasin. Kita di DPR selalu terbuka untuk menerima saran, kritik, dan usulan dari Bapak Ibu sekalian. Anggota DPRD Banjarmasin Dedi Sopian wayah ditakoni Prima TV usai reses memadahakan, kada hanya masalah infrastruktur nang harus dijadiakan prioritas, namun pendidikan wan kesehatan pun kada kalah penting nilainya untuk diperhatikan. Politisi Partai Kebangkitan Bangsa ini pun mengakui bila masih banyak warga nang mengeluhkan masalah jumbatan, terutama nang berada di Komplek DPR Belitung Selatan, karena jumbatannya dinilai sudah sangat memprihatinkan wan sangat berbahaya, sehingga sebelum terjadi hal nang kada diinginkan, diharapkan ada pembenahan dari instansi terkait. Menurut Dedi Sopian, keterbatasan anggaran bukan menjadi penghalang kada terealisasinya pembangunan di Kota Seribu Sungai ini, karena bila menjadi skala prioritas, maka secepatnya dilaksanakan. Dedi Sopian pun berjanji akan turun ke lapangan untuk mengawal dan menindaklanjuti keluhan warga nang selawas ini belum terealisasi. Nah, jadi tadi juga jujur saja ada beberapa informasi yang kita dapat dari ketua RT dan tokoh-tokoh masyarakat terkait dengan proposal yang mereka sudah usulkan bertahun-tahun, dan itu pun sudah, apa, dibawa ke Musrenbang. Nah, kenyataannya dalam hal ini sampai sekarang masih belum terealisasi. Nah, kami kemarin juga di rapat anggaran mempertanyakan itu ke dinas terkait, ke pemerintah kotanya. Jawabannya sebenarnya jawaban yang klasik menurut saya. Iya. Bahwasanya karena pemerintah kota masih keterbatasan anggaran, jadi dalam hal pengerjaan sesuatunya itu dilihat dari skala prioritas. Nah, yang jadi pertanyaan kita, dalam artian bicara skala prioritas, kita kan harus melihat data semua nih. Betul. Bahwasanya yang benar-benar rusak parah dan sangat membahayakan untuk masyarakat, itulah parameter arti prioritas. Jangan sampai ya dalam artian, apa, pembangunan yang dilaksanakan di, apa, di Kota Banjarmasin ini kurang tepat sasaran. Itu yang jadi salah satu bidang pengawasan kita di DPRD Kota Banjarmasin. Reses nang dihadiri puluhan urang warga ini jua dihadiri oleh seberataan anggota DPRD Banjarmasin, Daerah Pemilihan Banjarmasin Barat.